Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Ntxiv tawm ntej no kuv mus tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej tawm nyob rau hauv TV ntawd rau peb sawv daws os. No yog lub 5 hlis ntuj hnub 18 na, ces lawv tawm cov no nyob hauv TV. Es kuv los tham me ntsis, nej twb pom kuv tham ib qho muaj ntsis tsis yog good, tsis yog new news, yog old news me ntsis xws li tus Senator Bill Cassidy nyob rau nram lub lav Louisiana. Nej twb pom tias tus no mas nws lub txim uas lawv los pov npav qhov Republican primary nyob rau Louisiana es nws raug poob lawm na. Tam sim no mas Trump, tus uas Trump xa tuaj mus rau ntawd yeej nws lawm os, ces yog li ntawd nws yuav tau tawm rau lub 1 hlis ntuj no. Nws lub txim uas yog cas es Senator Bill Cassidy swb no mas yog vim thaum lawv coj President Trump coj los vote nyob rau hauv xab phas ntawd, nws pov npav yes convict President Trump na. Ces yog li ntawd Trump chim rau nws heev ces Trump thiaj li nrhiav ib tug Republican coj los mus xeem nws, ces yog li ntawd Trump tus kuj yeej lawm lauj tam sim no na, ces Bill Cassidy no kuj yuav tsum swb nyob rau, ces nws swb lawm ces nws tsuas ua hauj lwm tim Washington DC txog rau lub 1 hlis ntuj xwb. Tus uas peb sawv daws yuav saib lawm tom ntej no ces peb mam ntsia tus Lisa Murkowski nyob rau pem Alaska. Tus no kuj yog ib tug tsis favor Trump thiab, tab sis cia saib Trump puas muaj khuam xa maj muab Lisa Murkowski caum tawm tib yam li ntawd cov ntawd na. Number 2 no tawm nyob rau hauv TV yog nej pom cov lub train na, lawv cov train es pab thuab nyob rau tim sab hnub tuaj tid. Ces npaj no qhia rau nej hais tias nyob rau tid mas lawv qhov uas union mas lawv hu ua MTA no, ces nws cov xa mas xi ntawd on strike lawm. Ces npaj no cov neeg uas tuaj mus caij train es nyob rau tim New York sab hnub tuaj ntawd ces tam sim no sawv daws tsis tau train caij lawm na. Ces Uber thiab lwm yam lawv caij xwb, ces ib hnub twg no 300 txhiab tus neeg caij lub train no. Ces cia saib uas hmo no lawv rov qab sib tham kub kawg nkaus, cia saib puas tham haum. Qhov lawv tsis txaus siab no mas yog vim cov neeg ua hauj lwm ntawd yuav yuav lawv cov salary increase no txhais tau tias lawv kom nce lawv cov nyiaj xuab moos ntawd li 5 percent no na. Tsis tas li ntawd los kom muaj tej pension, muaj benefit lwm yam thiab no ces lub npaum li xav uas muaj cov train no lawv tsis kam them ces yog li ntawd cov neeg ua hauj lwm thiaj mus strike ces peb thiaj pom muaj npa nham li nej hais peb tham no nyob rau tid. Number peb no tawm me ntsis hais txog Amelikas thiab Iran, President Trump sau ntawv tawm hais tias Iran yuav tsum los make deal sai sai no los yog hais tias Trump yuav ua kom tsis muaj Iran rau sawv daws pom lawm. No ces npaj no lawv qab ntawm qhov uas li plaub tsib xuab moos lawv qab ntawm Trump cov lus Trump Twitter no ces Trump yeej tau tso ib co lus tawm hais tias Trump twb tiam tau lawm xaiv yuav tua cov paub maim nyob rau hauv Iran phais nais li tag kis ntag no na. Tab sis mas ho nyuam qhuav tas los no na ces qhov li ib xuab moos los no ces Trump kuj ho tau tawm rau hauv xov xwm hais tias cov teb chaws zoo yam Saudi Arabia thiab Pakistan cheem tsis pub Trump tua Iran. Ces yog li ntawd Trump yuav tsis tua, yuav muab sij hawm me ntsis rau lawv siv lo lus tias dialogue no na, es saib lawv puas kev tau cov npa nham Iran, saib Iran puas nyoo li Trump hais no. Tab sis mas ces saib ua cas na. Ces nej cov uas saib TV nyob rau vas xaum vas as thiv no nyob rau pem lub lav Idaho lawv muaj ib qho air show nyob rau pem. Ces muaj ob lub dav hlau ua rog yog tuaj hauv cov tub rog hav dej cov tuaj mus, ces nkawd ya los mus xab dees rau sawv daws saib tab sis ob lub ntawd los sib tsoo sib nplaum lawm na. Ces npaj no sib tsoo sib nplaum ces npaj no uas plaub tug neeg uas nyob ntawm cov dav hlau ntawd kuj dhia tawm tag nrho tib si, kuj muaj ib tug raug mob tab sis kuj tsis mob hnyav. Cov neeg nyob rau hauv av kuj tsis raug mob na, rau qhov thaum nws poob no poob rau tom lub tiaj lawm na, tsis nyob rau qhov neeg nyob na. Ces qhov no ces lawv kuj tseem mam li xwb mus saib yog li cas no. Number tom ntej no me ntsis ntawd tham me ntsis txog rau nram San Diego. Nej twb pom tias nyob rau nram San Diego ces lawv kuj muaj ib lub Center for Islamic, lub Islamic Center yog ib lub rau cov neeg coj xa xab nas Islam tuaj sib ntsib na. Lawv kuj ntiav security nkoj zov lub ntawd thiab os, yog lawv tsis zov mas xyov ua cas na. Ces muaj ob tug tub hluas hnub nyoog 17 rau 19 xyoo nkag tuaj tua lawv cov neeg nyob rau hauv church, hauv lub pawg ntseeg ntawd. Tuaj ces hais tsis haum ces tua nrog tus security nkoj tag ces lawv kuj sib tua lawv tuag tag, tam sim no tuag peb tug. Cov neeg nyob rau hauv lub chaw teev hawm ntawd mas tshee tas nrho tib si. Tam sim no police tseem cab xov daj tas nrho rau lawv tseem xwb saib yog li cas na. Ces ntxiv tom ntej no tham me ntsis txog rau Russia thiab Ukraine sib tua los mus ze tsib lub xyoo no ces tam sim no zoo nkaus li Ukraine txawj muaj pauj tau kua zaub ntsuab nrog Russia lawm na. 24 xuab moos dhau los no lawv hais tias Ukraine xa tshaj 500 lub uas drone mus tua hauv Russia. Ces npaj no mus tua kuj muaj kev piam sij ntau yam, chaw lim roj kub hnyiab ntau qhov, tab sis mas muab hais los no ces nws kuj hais tias uas yog tua vim hais tias ua ntej ntawd ces Russia tau tua Ukraine ntau kawg nkaus thiab. Lawv kuj lais ngas hais tias ze ze khoj khej Moscow nyob rau thaj tsam lawv xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj leej twg tua tau Russia nyob rau thaj tsam ntawd, tab sis Ukraine kuj muaj khuam xam maj tua tau lawm thiab no na. Nqe tom ntej no tham me ntsis txog rau ntawm President Trump rooj plaub 10 phav lab dollar ntawd nws muab tso tseg lawm, tab sis nws kuj los mus xab nawm tau ib co nqi rau koj thiab kuv peb them yog uas 1.7 lab lab dollar na, nws yog 1.7 trillion, yuav luag txog 1.8 trillion. Cov nyiaj no no mas Trump muab sau lub npe hu ua Anti-Weaponry Fund no na, ces txhais tau tias cov no yog cov uas nyiaj coj los mus them rau cov neeg uas thaum lub ib hlis ntuj vas thib rau lawv tuaj dwm khab npuas pab thuab nyob rau tim Washington DC, President Biden thiab lawv cov ntawd muab ntes muab kaw tej txhia muab coj los mus teem txim ntawd na. Mas Trump siv ob lo lus, Trump siv lo lus tias poorly treat and wrongfully in prison. Poorly treat no mas txhais tau tias thaum ntes tau mas kab tias tsis ntes zoo, yog ntes phem. Ho qhov tias muab coj mus kaw no mas coj mus, ces neeg ces kuj yuav tsum raug txim raug kaw. Ces Trump muab cov nyiaj no coj los rau lawv no, ces tam sim no no ces lawv cov ntawd nyob li uas Trump cov phooj ywg ntau tus na, ces lawv twb uas tias phob hais tias lawv xav paub tias yuav ua cas lawv thiaj claim tau cov nyiaj no lawm os. Es kuv muab tham no rau nej sawv daws, ces peb sawv daws yeej yuav tau them cov no, mas yog muab laij ces peb ib tug neeg no poob ntau na. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Nej muab 1.8 lab lab coj los ham rau 300 lab tus neeg Amelikas xwb mas peb raug them pes tsawg ni nej paub. Es kuv tham me ntsis li ntawd rau sawv daws hais tias yab yog no los ces nws kuj peb mus them lawv cov muaj nyiaj tag ces ho them nws cov phooj ywg tib si thiab. Cov yawg laus nyuaj siab kawg nkaus no kuv hais nej na. Yog nej tseem tsis mloog kuv hais nej tham los yog nej tsis mloog peb cov no twv thiab nej mus pov npav rau cov no tas zaj tas zog mas xyov peb yuav cas them tas tej nuj nqis li na. Ces ntxiv tom ntej no ho tham ib qho txog ntawm President Trump qhov nws issue qhov threat rau Iran. Qhov no ces li kuv hais ntawd nws yeej tau hais rau Iran hais tias yog Iran tsis nyob los mus sign xam nyas ua make deal nrog Trump ces Trump los yeej yuav tsum tua Iran xwb xwb na. Ces yog li ntawd kuv xav tias Trump tau qhov no mas vim hais tias Iran tsis nyob Trump na ces Iran xab nawm ob peb yam xws li ib yuav kom muab Iran cov nyiaj uas lawv muab txhom cia no freeze, on freeze, kom tso cov nyiaj no li thaum Obama tso cov uas Obama lawv muab dav hlau xa mus rau Iran thaum 2015 ntawd na. Yog ntawd ib qho. Qhov ob, rau qhov lub pob tawb no twb mag ntses ntau mus, twb mag nyiaj ntau mus no rau Iran no. Qhov ob lift cov sanction los thaum uas JCPOA 2015 lawv yeej ua li ntawd lawm thiab. No ces qhov thib peb ntawd no ces Iran yog tus khoo xoob khej Hormuz ces cov no xoob khej Hormuz no mas kuv paub tseeb hais tias Trump yuav tsis kam rau qhov, qhov ntawd lub hiav txwv yeej yog li ntawd tab sis nws yog international water na, sawv daws koom, tsis yog Iran li tab sis Iran ho yuav muab cov nkoj los ntawd sau nyiaj no ces kuv yeej nej no qhov no kuv ntseeg hais tias Trump tsis kam. Ces yog vim li ntawd no ces Trump thiaj yuav tua tab sis lawv ho cheem no peb tos seb Trump ib niag uas tsis muaj patience kiag thiab tab sis mas cia seb txhais tau tias nws yeej luv kawg tab sis nws yeej paub tias tam sim no Iran ua tsis tau dab tsi lawm, ces peb ntsia seb lawv ua li cas. Dhau ntawd tham mus rau peb sab California na, nyob rau peb California ces kuj muaj toj roob hauv pes kub hnyiab ze rau sab hnub poob ntawm Los Angeles nyob rau ib cheeb tsam tom Simi Valley kuj loj kawg nkaus. Vaj tse thaj tsam no mas vaj tse zoo os, thiab neeg muaj nyob no kuv hais rau nej sawv daws no ces yog hais tias kub mas ub, ces yeej yuav kub ntev thiab kub tau zoo nkauj zoo saib na. Ok, tham me ntsis li ntawd rau nej sawv daws. Qhov kuv twam rau peb cov kwv tij thiab neej tsa Hmoob no ces nco ntsoov hais tias twb tsis tau txog Veterans Day, kuv lub summer twb tsis tau pib na, kuv lub summer pib mas pib lub 6 hlis ntuj hnub vas thib 1 mus na, rau qhov lub 5 hlis ntuj vas thib 31 yog hnub uas Veterans Day ne, nej nco qab li ntawd. Ces yog li ntawd no mas nws tsis tau pib kuv lub summer toj roob hauv pes twb kub hnyiab nyob kuv lub teb chaws ntawd lawm es kuv qhia rau nej sawv daws kom ceev ceev faj no xwb mas. Dhau ntawd cov nyob rau sab ntawm nruab nrab teb txij li uas no txij Nebraska los mus rau li Iowa, Minnesota, Wisconsin rov rau sab hnub tuaj ntawd, ces huab cua phem los lawm muaj khuv zeeg cua tib si, lawv yeej thaij mas kiv rau ub rau no es kuv hais rau nej sawv daws hais tias yog nej hnov lawv cov uas twam phais no quaj no ces pab khiav nkaum rau hauv hoob nab thiab yog tsis muaj lub shelter nyob rau hauv qhov av na. Nco ntsoov hais tias lawv nej lub tsev mas yog hais tias vau tag no ces lub chaw peb mus da dej lub hoob nab ntawd yuav khov zog me ntsis na. Tham li ntawd. Qhov tom ntej no tham me ntsis txog lub teb chaws Poland, lawv kuj txhawj txog rau qhov tias tiag tiag ces Trump yeej tham tias li cas los yuav muaj ib pab tub rog Amelikas mus nyob hauv Poland poob kas Poland, tab sis mas raws li hais no ces Pete Hegseth ho tsis xa na, tsis xa, muaj ib co twb xa mus txog ib tog kev los tseem muab thauj rov qab thiab. Ces tam sim no mas cov nom tswv nyob rau hauv Poland tig los mus ntxig nug Amelikas tias puas yog Amelikas hloov siab lawm, es Amelikas yuav tsis pab txhawb thiab pab cheem pab tiv thaiv lawv cov teb chaws uas nyob rau sab Eastern Europe tshwj xeeb yog cov muaj ciam teb npuab nrog rau Russia no. Ces peb mam mloog mus saib lawv hais li cas. Xu thaib no tawm nyob rau hauv TV ces nws muaj ob yam kab mob los nkag rau Amelikas. Cov kab mob uas nej hnov tias yog hantavirus es kis los ntawm nas tsuag ntawd no ces hais tias hnub no muaj ib tug neeg uas nyob rau ntawm pab uas 41 tug lawv coj mus kav kham ntawd na, nws muaj a kas lawm no, muaj a kas lawm no ces lawv qhov vib thi kav kham mas lawv kav kham txog rau vas thiv na, ib hlis 15 hnub, ces lawv muab kaw nyob rau pem Omaha, Nebraska. Qhov qhauj thib ob uas tam sim no ua rau Amelikas teb no peb txwv tsis pub cov neeg uas tsis thwm passport Amelikas. Nej cov nej muaj passport Amelikas no ces nej tawm mus txawv teb chaws los nej tseem los tau na, tab sis cov neeg uas tsis muaj passport Amelikas no ces lawv tsis pub, peb Amelikas tsis pub nkag teb chaws Amelikas no lawm no na. Mas tsis tau cam kav tias ib lub teb chaws twg, tab sis tam sim no muaj li ze li tsib rau lub teb chaws nyob rau sab Africa kis tus kab mob hu Ebola virus no. Tus kab mob Ebola virus no no mas yog nws kis tau rau leej twg ces tus neeg ntawd cia li los ntshav hauv lub cev ces tuag xwb na. Ces yog vim li ntawd no mas Amelikas kuj muaj ib qho health code nyob rau hauv Amelikas teb no zoo nkaus li yog section 42 los li ntawd. Ces section no no mas txwv tsis pub neeg txawv teb chaws tuaj nkag peb teb chaws, ces qhov no Trump exercise nqe no lawm no. Es kuv tham li no rau peb sawv daws, nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua tag kis na. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.